Коронавирусы рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны ӕххуысцух адӕмӕн чи лӕггад кодта, уыцы бархионтӕн раарфӕ кодтой. Парти Иугонд Уӕрӕсейы бархионты центры 19 минӕвары схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Уыдон сты медицинон колледжы, медицинон академийы ӕмӕ иннӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Ӕххуысцух адӕмӕн ластой хостӕ ӕмӕ хойраг. Дыууын ӕхсӕзӕм мартъийӕ нырмӕ сӕххӕст кодтой 600 курдиатӕй фылдӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хосты Марат хӕххон металлургон институты арӕзтадон факультеты ӕртыккӕгӕм курсы студент у. Коронавирусы низ цыппар мӕйы размӕ нӕ республикӕйы парахат кӕнын куы райдыдта, уӕд бацыд бархионӕй адӕмӕн ӕххуыс кӕнынмӕ. Ацы хъусынгӕнинаг та базыдта йе мбӕлттӕй. Мӕ сразы ӕрбацыдтӕн ӕмӕ загътон, мӕнӕн мӕ бон у, мӕн фӕнды, цӕмӕй ххуыс кӕнон ӕз нӕ республикӕйы адӕмӕн. Цӕмӕн загътон, ӕз афтӕ, уый тыххӕй мӕ ӕз ӕмбарын, что мӕ республикӕйӕн амӕй хуыздӕр фадат мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ уыдзӕни, ӕмӕ нӕ хистӕртӕн ӕмӕ нӕ зӕронд адӕмӕн ерне хуыздӕр мӕ бон нӕ уыдзӕни баххуыс кӕнын. Бирӕ хатт-иу уыди, мӕ йын ӕрбадзырдтой зӕронд адӕмӕй нын загътой, уый мын балхӕнут, кӕннод мын хостӕ балхӕнут, кӕннод мын поликлиникӕйы цыдӕртӕ хъӕуы рахӕссын. Мӕ мах азыстӕм бригадӕтӕ нын уыди, мӕ иу адих стӕм, чи уырдӕм азди, чи ардӕм, ме сын сӕр бахастам. Ӕххуыс кодтой куыд гуманитарон, афтӕ социалон ӕгъдауӕй дӕр. Алы кары адӕмӕн ӕрвылбон ластой алыхуызон хойрӕгтӕ. Алчидӕр сӕ йӕ хӕсыл банымадта ӕххуысцух адӕмӕн балӕггад кӕнын. Абон парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ раззагдӕр бархионты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Бескорыстно, безвозмездно. Ӕнӕзивӕгӕй алы бон дӕр лӕггад кодтой нӕ республикӕйы ӕххуысцух адӕмӕн. Ацы хъуыддаг у ирд ӕвдисӕн ӕрыгон адӕймагӕн. Бузныджы аккаг сты иууылдӕр нӕ чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ, ахӕм хорз хъуыддаджы кӕй архайдтой, уый тыххӕй. Зын уавӕры фӕстӕ дӕр нӕ фӕлӕууыдысты. Мах та сӕ стӕм бузныг ӕмӕ сӕ фарсмӕ уыдзыстӕм. Ӕдӕппӕтӕй 60 бархионы бӕрц ӕрыгон лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ алы бон дӕр се нӕниздзинадыл нӕ ауӕрдгӕйӕ ӕххуысцух адӕмӕн лӕггад кодтой, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Ирыстонӕн ис аккаг кӕстӕртӕ. Айларты Емеля, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.